Bonjour hei bei Miersch TV. All Joer ëm den zéngten Oktober ass a ganz Lëtzebuerg den nationale Commemoratiounsdag. Den zéngten Oktober 1941 hat de Gauleiter Gustav Simon sech erwaart an erhofft, datt d'Lëtzebuerger sech beim Recensement géifen zu Däitschland bekennen an souwuel bei der Fro no der Muttersprache wéi och no der Volkszugehörigkeit géifen mat Deutsch äntwerten. Dat war awer net de Fall an d'Resistenz am Land, déi war ganz grouss. D'Lëtzebuerger stoungen zu hirem Land, wat der awer vill onschëlleg mat hirem Liewe bezuelt hunn. Och zu Miersch gouf sech Mëtt Oktober erënnert. Wéi all Joer war et e laange Cortège, deen a Richtung Kierch gezunn ass, fir deene villen Affer vum Nazi-Regime ze gedenken. D'Gemengeresponsabel, Veräiner, lescht Zeien vun deemools, Jonker a manner Jonker aus der Gemeng, alles Leit, déi hiert Wëllen dozou bäidroen, dass nimools vergiess gëtt, wéi vill Onmënschleches viru ronn 80 Joer geschitt ass. De Commemoratiounsdag ass do, fir un all d'Affer ze erënneren. Zu Miersch ass den Dechen Félix Steichen mat senger Ekipp et awer aneschters ugaangen. Et kann een natierlech Zuelen nennen an da bleift dat awer ëmmer eng Zuel. Et kënnt een net richteg an d'Tragedie, an d'Geschicht eran. Hei hu mer vun all deene Geschichten, déi et ginn, vun deene Storyen, déi et ginn, déi richteg geschitt sinn, hu mer eng erausgeholl, déi ass stellvertriedend fir all déi aner, fir all dat anert Leed, wat elo hei an dëser Gemeng oder quasi am ganze Land passéiert ass, well dat gouf et net nëmmen hei zu Miersch. Et ass d'Geschicht vum Alice Hansen an hirer Famill. Déi hei Geschicht, well se, mengen ech, un Tragik bal net méi ze iwwerbidden ass. E Papp vun 3 klenge Kanner, deen huet dann och nach e Brudder, deen huet och nach e Fils. Déi Leit, déi sinn alleguerten haut an déi 70, 80 Joer al an déi sinn opgewuess ouni hire Papp, hiert ganzt Liewe laang. An wann een och eng Kéier mat deene Leit schwätzt, da kann ee sech och froen, wéi wär hiert Liewe gelaf mat engem Papp, mat enger kompletter Famill. An alles dat haten déi jo net méi. An dofir, et ass natierlech, alles ass tragesch, och wann een ëmbruecht gëtt, dee keng Kanner hat. Mee hei waren ebe lo 3 kleng onmëndeg Kanner, dem Toni Hansen seng Kanner eben, an dofir hu mer déi elo einfach erausgeholl. Erzielt gouf déi Geschicht an der Mass op eng ganz impressionant an gefillvoll Manéier vum Liz Weiler. An du koum deen Dag, deen ech bis haut net vergiess hunn, net vergiesse kann. Et war sonndes den 21 November 1943. Moies um 6 Auer 30 ass meng Mamm mech erwäche komm. Séier sinn ech aus menger Kummer vis-à-vis an d'Buedzëmmer gaang, a wéi ech just virum Lavabo stoung, huet et un der Dier geschellt. Awer esou, wéi et nach ni een un eiser Dier geschellt hat. Ganz laang a fest. Ech sinn erféiert, och well d'Mamma Kreesch gedon huet. Si wosst direkt, wien dat war. A gläich drop hunn ech am Spigel iwwer dem Lavabo 3 grouss Männer mat strengen an ellene Gesiichter an der gréngen Uniform a Kape gesinn. Et war d'Gestapo. An do koum ee laange Wee vun Hoffen a Baangen, mat um Enn der traureger Nouvelle, dass de Papp ni méi géif heem kommen. Dem Alice säi Papp ass den 30 September 1944. Lëtzebuerg war zanter 3 Wochen nees fräi, am Konzentratiounslager zu Mauthausen ëmbruecht ginn. Well hien ze schwaach war, fir op der Appellplaz riicht stoen ze bleiwen, hu seng Mäerder hien op dëser Plaz ëmbruecht. Wéi gesot, hätt ee kënne mengen, dat jonkt Alice vun deemools géif hannert der Schietwand sëtzen. Ma ech muss soen, well si esou ee Rapport geschriwwen hat, wou d'Alice et genau a sengen eegene Wierder gesot huet, a wou ech dat gelies hunn, huet sech, war dat méi einfach sech do eranzefillen, well et war wierklech schéi geschriwwen a wierklech gutt, et war wierklech gutt fir ze liesen, et konnt een sech wierklech direkt do erafillen, hunn ech fonnt. Et ass halt, wann een dat sou liest, dat hëlt een awer och selwer mat, fannen ech, wann een sou wierklech gesäit, wat, wéi dat, wat geschitt ass a wéi sech dann eben d'Alice och dobäi gefillt huet, ass natierlech awer, also. Dat fannen ech ass sech dann och einfach do ranzefillen. No der Mass dann d'Kranznéierleeung beim Monument, wou dunn nach eng Kéier un alleguer d'Affer erënnert gouf. 1940 bis 1945, dat ass laang hier, mee net esou wäit ewech, kann een heiansdo mengen a fäerten. Am Fong geet dat jo e bëssen ënner, sou doduerch, well een, also ausser wann een dat eemol am Joer gëtt dat jo sou beschwat an eben an der Schoul schwätzt een och e bëssen driwwer an der Geschicht, mee ech fannen et gëtt net genuch ervirgehuewen an dat gesäit ee jo och, well et gëtt jo elo ëmmer méi, also et ass ëmmer, gëtt ëmmer méi schlëmm elo an et gëtt erëm, am Fong gi mer erëm méi negativ, fannen ech, a mat all deene Saachen déi am Moment lafen. Fannt ech eigentlech nach méi wichteg, dass mer dodrun erënneren. D'Liz huet et verstan. Hoffentlech ginn et der nach vill esou, an ëmmer méi, fir dass esou eppes wéi deemools ni méi erëmkënnt. Manner eliminéieren, méi recycléieren, ënnert deem Motto ass den Sidec am gaangen d'Offallsammlung an de Gemengen nei z'organiséieren. Dovunner ass dann natierlech och déi Mierscher Gemeng betraff. A fir den neie System z'erklären, hat de Sidec viru kuerzem op eng Informatiounsversammlung an d'Mierscher Kulturhaus invitéiert. An de Sujet, dee schéngt d'Leit nawell z'interesséieren, wëll de Sall war bis op déi leschte Plaz besat. Virop mol dat hei fir déi Leit déi net do waren oder net méi rakomm sinn. All Stot krut oder kritt d'Informatioun och nach eng Kéier heem geschéckt. Et gëtt den Internetsite sidec.lu an de Sidec ass och fir weider Froen fir iech do. An eng aner wichteg Saach direkt, deen neie System ass fräiwëlleg, et gëtt also kee forcéiert matzemaachen. Den Ament geheie mer jo vill, ze vill an déi normal gro Dreckskëscht. Déi kommen all bei eis op de Fridhaff. Dat gëtt enker do ofgetippt. Mir hunn eng grouss Anlag do sto wou dee ganzen Dreck eng Kéier mechanesch a biologesch virbereet gëtt. Dat heescht, alles wat méi grouss ass wéi 15 Zentimeter gëtt erausgesift. Dat féiere mer Op d'Sido-Verbrennungsanlag op Leideleng, dat gëtt do verbrannt a gëtt Stroum domatter gemaach. Dat heescht, dat ass scho mol een Deel, dee mer awer nach aus där groer Dreckskëst rauskréien, fir eppes aneschters ze man, wéi et herno op een Dreckstipp ze féieren. Wat net do rausgesift gëtt, dat gëtt bei eis während 6 Wochen an Tunnellen, nenne mer dat, ofgelagert, fir dass sech déi ganz Organik, déi dran ass, do kann zersetzen. Well eréischt wann Offall. Organik fräi ass, däerf et op een Dreckstipp gefouert ginn. Och do, déi Organik, déi verpufft bei eis an 't hutt kee Mënsch iergend een Notzen dovaan. Wat dann herno na iwwreg ass, dat féiere mer op de Muertendall op den Dreckstipp. D'Zil vun der Reorganisatioun ass et, manner an déi gro Dreckskëscht ze geheien an dofir huet een elo d'Méiglechkeet zousätzlech Poubellen ze kréien. An éischter Stell ass et eng Dreckskëscht fir dee ganze Biooffall, Kichenoffall dran ze geheien. Plus dann eben, wéi viraus gesot, wann een e klenge Virgäertchen hat oder eng Kéier ronderëm d'Garagen afat, bësse Kraut, dat kann en kann e roueg do mat drageheien. Dat ass dann d'Poubelle mam brongen Deckel. Déi gëtt am Summer all Woch an am Wanter all zwou Wochen eidel gemaach. Nei ass och déi gréng fir d'Huelglas, déi all 6 Wochen eidel gemaach gëtt, an déi blo fir de Popeier, déi bleift wéi bis elo bestoen. Wat kascht dat, ass bestëmmt eng interessant Fro. Majo, dir kritt eng brong 60 Liter Poubelle, eng gréng 120 Liter Poubelle an déi blo Poubelle gratis zur Verfügung gestallt an gratis eidel gemaach. Wëllt der der méi oder méi grousser, da kascht et ee Supplément. Fir déi gro Dreckskëscht, déi nach just all zwou Wochen eidel gemaach gëtt, gëtt et eng nei Tarifikatioun. Dat heescht, an Zukunft bezuelt der just eng Tax fixe, déi ofhängeg ass vum Litrage, deen der an der Poubelle Iech erauswielt. An all Kéiers a just wa se eidel gemaach gëtt, kritt der herno facturéiert. Fir dass mer awer wëssen, wee winni seng Dreckskëscht eidel maache geloss hutt, kritt all Dreckskëscht een elektroneschen Chip. Dee gëtt vam Dreckscamion, wann d'Poubelle eidel gemat gëtt, gëtt dat am Camion enregistréiert. D'Gemeng kritt déi Informatiounen zur Verfügung gestallt an op där Basis gënn dann d'Rechnunge van de Gemengen ausgestallt. Wat kascht et mech, wann ech esou eng huelen? Wat kascht et mech, wann ech se all zweete Kéier eidel maache loosse? Gëtt et um Internetsite vum SIDEC, dat heescht um sidec.lu, ee Käschtesimulator. Do kënnt Der aginn, wéivill Dreckskësten dat Der vun deem jeeweilegen Typ wëllt, wéi oft der der mengt, datt se géing eidel gemaach ginn, an dann fannt Der ënne riets de Betrag, wat dat Iech an Zukunft wäert kaschten. Enn Mäerz gëtt är gro Dreckskëscht getosch. 14 Deeg do virdrun kritt der eng Kéier een zweete Bréif van eis geschéckt, wou der eng eng Confirmatioun kritt, wat der bestallt hutt. Dir kritt de genauen Datum matgedeelt, winni dass dass der d'Dreckskëschten heem geliwwert kritt. Dat ass normalerweis zwee Deeg ier är al Dreckskëscht fir d'letzt eidel gemaach gëtt. Déi gëtt dann och, nodeems se eng letzte Kéier eidel gemaach ginn ass, sammele mer déi an, fir och do an de Recyclage ze ginn. An ab dem éischte Juli wäert dann deen neie System vun der Kollekt lafen. Iwwregens gëtt et och eng Ännerung bei de bloen Tute vu Valorlux. Do ass déi üblech Saachen, déi ee bis ewell konnt dramaachen, bis maximal Gefäässer va 5, 5 Liter, am bestefalls sollen se och eidel sënn, kënnen nach d'selwecht dragemaach gi wéi bis ewell. Déi ginn nach ëmmer eng Kéier, zweemol de Mount doheem wechgeholl. Zousätzlech kann een dann elo dramaachen alles wat plastiks Tuten ass, plastiks Folien, plastiks Becheren, Jughurtbecheren, Blummendëppen an plastiks Schalen. Nach eng Kéier, den neie System vum SIDEC mat de brongen a grénge Poubellen ass fräiwëlleg. Wann awer jiddereen ganz fläisseg an seriö géif matmaachen, kéinte mer all zesummen den Dreck vun 24.000 Tonnen op 18.000 Tonnen drécken. Et ass also derwäert. Manner eliminéieren, méi recycléieren. An weider Informatiounen fannt der wéi gesot op sidec.lu. Dat war et elo scho bal fir haut, et bleift nach eng Rubrik. Eisen Agenda natierlech, a wann dir eng Manifestatioun deemnächst an der Mierscher Gemeng hutt, da schéckt eis dat wann ech glift eran, per E-Mail am beschten, an dann huele mer dat gratis op dëser Plaz mat. De Silo zu Miersch gëtt ëmmer méi kleng an ass deemnächst ganz verschwonnen. Miersch war awer wärend Joerzéngten d'Metropol vun der Lëtzebuerger Bauerewelt a fir dorun z'erënneren, ass vum siwenten November bis den éischten Dezember Eng Ausstellung vun de Mierscher Geschichtsfrënn am Kulturhaus. Déi genee Zäiten, wéini der d'Expo kënnt kucke goen, déi fannt der och nach eng Kéier op kulturhaus.lu. An dat war et dann fir eis Emissioun vum 31. Oktober 2019. Ech soen Iech villmools Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.